Pasa.
María Purísima. Cuarto misterio. La asunción de Nuestra Señora en cuerpo y alma a los cielos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Reina de los apóstoles, reina de los mártires, reina de los confesores, reina de las vírgenes, reina de todos los santos, reina concebida sin pecado original, reina elevada al cielo, reina del Santo Rosario, reina de la familia, reina de la paz, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, escúchanos. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ten misericordia de nosotros. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios. Te pedimos, Señor, que nosotros, tus siervos, gocemos siempre de salud de alma y cuerpo. Y por la gloriosa intercesión de la bienaventurada siempre Virgen María, haz que nos veamos libres de las tristezas de este mundo y gocemos de las eternas alegrías del cielo. Por Jesucristo nuestro Señor, por la persona y las intenciones del Papa, Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendita. Fuerte aplauso a nuestra madre. Recibimos a nuestra madre en la plaza circular. ¡Viva la Virgen del Mar! ¡Viva, ¡Viva la patrona de Almería! ¡Viva, ¡Viva la Madre de Dios! ¡Viva! Y ese fuerte aplauso de los hijos de Almería a su madre y patrona. Un año más nos ha concedido el Señor acompañar en esta procesión de alabanzas la sagrada imagen de la Santísima Virgen del Mar, nuestra patrona. Queremos agradecer al Señor el don de la Virgen Madre, porque por medio de María hemos recibido la salvación del mundo. Cristo nuestro Señor, Hijo de Dios y Redentor de los hombres.
venimos tantos hoy ante las plantas de la Virgen, esperando recibir de ella su constante y maternal intercesión. Y deseamos vivamente que esta peregrinación sea un testimonio convincente ante nuestros conciudadanos de la fe que profesamos y una afirmación sincera de que deseamos vivir según el Evangelio. Dejad, pues, que con la carta que dirigía ayer a todos los diocesanos, también ahora continúe preguntándome ¿por qué tantos cristianos viven como si no lo fueran, como si no profesaran la fe en Cristo que hemos recibido de las generaciones que nos han precedido? Si el Evangelio de Cristo no inspira nuestra conducta y nuestro comportamiento, nuestra piedad popular pierde todo su sentido. Se quedará en solo un sentimiento religioso, loable, pero nada más. Si acompañamos, pues, la imagen sagrada de la Virgen en esta tradicional procesión de alabanzas en su honor, hagamos, mis queridos diocesanos, memoria de nuestro bautismo y dejemos que la Madre de Cristo Redentor, que es también Madre espiritual de la Iglesia y de cada uno de sus discípulos, nos acompañe con maternal ternura y nos lleve hasta Él. Aprendamos en la Escuela de María, como decía el Santo Papa Juan Pablo II, a reconocer el rostro de Jesús, a confesarle Hijo de María, pero al tiempo y principalmente Hijo de Dios, para que nos lleve al rostro del Padre, el origen y el término de nuestra vida, para que podamos ver un día a Dios. Afirmar esto en un mundo que parece vivir habiendo puesto a Dios entre paréntesis, debe tener sus consecuencias para nosotros que así lo hacemos. Creemos firmemente que Jesús es el camino, la verdad y la vida que nos ofrece Dios Padre para llegar hasta Él y conocer un día su rostro que nos ha anticipado en Jesucristo nuestro Señor, en su humanidad como la nuestra, en su carne como la nuestra, nacida por obra del Espíritu Santo de la Virgen María. Pidamos a la Virgen que nos lleve a Jesús y, vueltos una vez más hacia su imagen bendita, pidamos su constante intercesión por nosotros, que somos débiles y pecadores y necesitamos de ella. Sobre las olas Nuestra Señora va caminando, sobre las aguas viene la Virgen con su Hijo en brazos, peces de plata la clara concha van escoltando, y de la espuma en café sube para su manto. Suben al cielo las gaviotas de finas alas, palio bordado de estrella y nube del cielo baja, el viento absorto en fina brisa se va cambiando, y el aire leve de dulce canto se va llenando. Grises arenas de oro se tornan cuando la Virgen pisa la playa.
en el mar. Ya tienes coro de fina brisa, el viento avanza. Ya tienes palio de estrella y nube. Tienes escolta, hoy te traje. Señora y reina, que nos protejas. Tu amor, señora, tu bendición. Sobre las olas, nuestra señora va caminando. Sobre las aguas viene la Virgen con su hijo en brazos. Peces de plata, la clara concha van escoltando. Y de la espuma en cace sube para su banco. Suben al cielo las gaviotas de finas alas. Palio bordado de estrella y nube del cielo baja. El viento absorto en fina brisa se va cambiando. Y el aire leve de dulce canto se va llenando. ¡Viva la Virgen del Mar! ¡Viva! ¡Viva la patrona de Almería! ¡Viva! ¡Viva la Madre de Dios!
de tu amado Hijo. Concédenos, te rogamos, por intercesión de Santa María la Virgen, vernos libres de las inquietudes de este mundo, vivir según tu corazón y llegar felizmente a la patria celestial. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo, en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Género humano por el fruto bendito del seno de la Virgen María, os colme de sus bendiciones. Amén.